Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo hato'o lia hirak ne'e iha nia diskursu wainhira sai inspetór serimónia komemorasaun loron proklamasaun independénsia Timor-Leste ba dala 44 iha Praça da Proclamação Independência. Xefe Estadu hateten iha tinan 2005, osan hahú tama maka'as husi Fundu Soberanu, Timor-Leste hili hasai maka'as liu despezas públikas duké reseitas ne'ebé Timor-Leste hetan liuhusi impostu ka taxa. Ita sei koko hela implementa modelu balu dezenvolvimentu nian, nu'udar prosesu hametin soberania ekonomia país ida-ne'e nian. Wainhira ita haree tiha Fundu Minerai iha tinan 2005 liubá, ho osan hahú tama maka'as iha Fundu Soberanu ne'e, ita hili hasai despezas públikas maka'as liu fali reseitas ne'ebé ita hetan liuhusi impostu ka ho taxa. Iha sorin ida, kada tinan orsamentu Estadu hetok boot ba ne'ebé la realístiku. Tanba ita rasik lakohi lakon tempu hodi diskute kle'an kona-ba kestaun fundamentál ida, maka dezekilíbriu orsamentál. Iha sorin seluk, reseitas ne'ebé tama iha kofre Estadu boot liu maka husi minerai no gás, liu porsentu 90. Reseitas ne'ebé mai husi ita-nia produsaun rasik, hanesan ita-nia kafé no produtu balu, kuaze porsentu 10 de'it. Impostu ki'ik tanba osan husi mina ho gás maka troka fali. Nune'e ita sente katak fasil liu foti de'it osan husi Fundu Minerai atu taka despezas públikas duké uza osan sira ne'ebé mai husi ita-nia servisu badinas, dixiplina, sakrifísiu no matenek rasik. Valór sira-ne'e ne'ebé ita aprende liuhusi ita-nia luta libertasaun nasionál, maibé ohin loron ita tau sees tiha. Reseitas husi esplorasaun no fa'an rikusoin iha rai-okos ne'e sei menus ba beibeik wainhira nia maran ona. Enkuantu ke ita iha populasaun sa'e hela de'it, no ita-nia hakarak no nesesidade sai boot ba beibeik, iha tempu ne'ebé rikusoin mós menus ba daudaun. Nune'e distribuisaun rikusoin ne'ebé ita-nia Konstituisaun haruka ladauk fahe loloos. Ema kiak iha país ida-ne'e sei aas to'o porsentu 40 resin. Taxa kiak aas tanba liuhusi 2012 to'o ohin loron ita-nia sidadaun sira-nia rendimentu tun ba beibeik. Xefe Estadu mós lamenta tanba governu fasil liu foti osan husi Fundu Minerai nian hodi taka despezas públikas duké uza osan sira ne'ebé mai husi servisu badinas, dixiplina, sakrifísiu no matenek rasik. Eusébio de Oliveira, Batli Sarmento, GMN.